Nay, sabidong mo't na itay gemuka ka. Agsabido nga kaon, sa pasig apan nakapaay kan ayat ni masagsagrap kao. Anya? Laklakayan kan, ayat pa'y laang ti pagparparikutam. Ay unay daytan kaka. Sarbag kayaw akabalay kaw. Anyat problema yon, tay? No personal na gamit. Sa bibiyangan. Dito'y lang ti pangidol-duli na kiti sa gaya sa ikaw. Nawang mo dyan. Nagipanan niyaw. Ket no at dalita buok yaw. Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Hinggagaraman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kan iti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O neretan kaka. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Sakbay na, lenggen tayo pa ni Auntie Jor. Naimbag nga oras sa amin papagayam. Ti panag-shoutout me kat mabalin dito'y intro announcing. Wano kitaan nyo dito screen ti cellphone nyo papagayam. Good as shoutout dagiti na screenshot a comments yu mismo. Shoutout to the following commenters kunana dita papagayam. Adda ngamin dagiti kagura na ti shoutout nga adu ta boring. Maawatan mi dita pagayam. Isu nga out of 20 shoutout sa nga pulo ti intro sa nga pulo met dita screen. Give and take laang papagayam nya. Kan jay isang kay ririm pagayam Adela Abidanya nga intro ti anaraar nuan niya ti adda nagrigatan ti writer apresyarin tayo ta narigat agsurat pagayam lalo jay inaldaw ng agsursurat kat mapuspus ti utek dagiti nagkauna nga scripts ti anaraar kat atidug ti intro na ngam dagiti following scripts nan kat na shorten na paababa no anya ti ma-upload pagayam saan tayo ang ma-edit naka-upload ngamin daytan alakad denggem tapno amob niya pagayam kat thank you mat iti comment mo kablawan tayo mat ti newcomer ani Liyaya/preset kan kada kay amin nun thank you so much. Manipol, iti Triple R Productions, isagot ka na kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel, ti pakasaritaan arapauluan. Tagitadan, kamamak. Dito'y programa tayo, unay daytan kaka. Tagitadan ka sila kami nga, tawa ka na rin ka. Hindi pa pasisilaw. Na. Apay lakay agan anukan. Asino ti mangkamkamat ken ka? Tagaray, aguli makalatan. Pati silaw, idda pa, jaski kamat. Anya ti mapaspasama kiti da ito atao. Dagita ka di ubeng ti itartarayam. Ay unay daytan. Di tangiw-ngiwat amang agdaka. Apay ngamin aya. Lori na binga umayda, di paikot na ibusan, di kwarta, nukasta. Lakay, ubeng dagita. Maragsakan dalaang mo't nga umay dumawat iti sinsilyom. Unay daytan kaka? Di na pala pumanaw, tamaturo kakaon. Alala ti aldawita, lisimbre adjes, rinogyan dan ti may bagistor mo kung dumawat. Anya kan aya lakay. Mangted ka laeng mo't iti kayat mo, numano, ti addaken ka akayat mong ited. Saan mong ited amin na kwartam, kasta laeng dayta? Ay, maruam da. May busti kwarta, ano kasta? Lubunakit, mauawanan tapay mo't nga raw. Ala, yung kabugawan ida. Apay manok, tapno bugawam. Naguray ka, tenak manlay kan idan, tadumot ti bariyak dita. Oh, naidaytan ka. Ipukaw ko man ka nakita nga ubeng adidan ang sumsumlay. Hey, hello, ubeng. You're welcome. Di kayo ang sumsumlin tapno
Di na kay kamatin to'y asaw. Kasi kayo mat, no makagad kayo. O nainetan. Dadaw, agsarita taman. Apay aya. Di ka kadi agim imot, tadakas dayta. Dakdakas ano matay tayo tibisay. Ada ka di pa ibagam. Noo may agkantaken agdawat dagiti ubeng, ikam iti oray anya nga daken ka. Anya? Ore anya ko nam. Wan, Una detan. no awan ti kwartam kat adda tinapay mo wano kindi dita, itad mo na. No adamot sinsilyom, itad mo. Oray san mo nga itad amen. Mangibati ka para iti sumaruno arabi kan para kadagiti sumarsaruno pay nga aldaw. Kasanaw no ti baryak ket 20 pesos lang para iti kinsinas. Ay saan ka man ngagpilpiluso po? Tama day ti kasta. Lelay, kita ba? No inted ko di baryak 20. Di pa ikat awanan ti agkaratikit iti bulsak wano pitaka. Agbalinan asiraw baka. Nagkunangay nga itod mo amen. Inutom ko nakmet. Tanwag sublida, adamanon itod mo. Ragsak dagiti ubeng o may dakakantaan. Iso apa gusto ang muton ida Ay, adulamin na itaan, disturbo iti biyag. Ada ubing nga umay, adamot babakag. Ada pa'y babalasang ka na babaraw, makisturbaw. Saan kumot idam, mapan isturbuan na daw, dawatan gam. Nay, saan ngayong kapilitan day talakay? Mangtid ka no mangtid ka, saan no saan, basta agulimag kalatan. Saan mo idang ungtan mo nukos kusilapan? Maisturbo ak nga raw. Kasla di imbay nga agpatpatit iti landok. Dapat agpatpatit iti lata, kadaan niya pa dita. Umay da nga agsisinoblat iti aldaw. Maring-ringak lang aronan, maisturbo ak pa, agbayad ak pa. Unay daytan kaka. Tata, apay akas na aburido kan masursuron kayo. Kasanaw, kat sumipngit manan. Apay, kabutang niyaw ti sipngat, tatang. Ay, yak kabutang ti sipngat, kan alya dita. Kas kada kapray. May dadumarap ano kaya na kita kapray kada alya ta. Pasabtak ina ti wasay. Ti kabut-butag, kat nagiti umay manan mang disturbo nga ubeng, kada lalakay, kada kabanwag. Una dita. Amukon, kabutang iyo nagiti umay mangrayaw ka na kayaw. Una dita ka. Nagsaya at tupay. Marayawak mo na tayo kakantada. Pakarayawam kindain, di pakaibusan ti kwartam. Una dita. Ragragsak na lang aron may. Tatno naragsak kayo may rinabi amapan kayo mo't agkanta kanakwada. Naitakat laklakaya na, nadugdog sa akin ganitan. Negative kayo tumot, tatang. Saan da kayo adug sa akin? Ay, da kayat ni mapanagpalpalaran dita. Basta da kayat ni mang disturbaw. Rajak mo't kayat ti madisturbaw. Pwedang kita lalaki. Tadi na pala pumanaw. Kurang pangatayan siya 20 pesos ngintin mo. Alabay amlatan lakay. Nasaysaya at mutlati mangted ngam ti umawat. No siyak akat siya agparparigat ti awatan mo no ikam. Sana na kita sarangusang. Kat no ni pusoy siya may sakadakwada. Pinanaganan day ti pusoy ta pumupusoy. Jay mat may sakit iso ni dongpar. Tatila manong dongpar na no mabartag. Ultimo ni bakit na ka manungpar na. Anyat serbi na kita at tao. Mapandalangin ang trabaho. Tapno sigurado nga nakwartada. Saan kat nga umay damang disturbo iti pada na tao. Day tala imot mo ti kalkalintagam. Awam pa'y serbi na adyos dado tinagan mo. Adda Diyos na day tanagan mo kasta ka mo. Anya na dyan.
Pinaladan sa amot ng tay kawitan ka. Ay nadadaw, nagpartak ka do day tamanok mo ti salakan mo. Ay unay daytan ka. Langgaw lagi dyan tao. Naibatan na siguro di manok ka. Abay aya? Kat no nalokatan di kulungan di manok. Kan ada ni jirwar di kawitan ka. Lagmot lagi dyan tao. Tulisan. Kaya na takawan ti manok ka. Nalabay amon lakay, tasandamot anatakaw, naibatan damot. Kasanaw no sandaan naibatan. Ipay kat mapulutan ita arabe. Daita ti ibagbagakin ka isang. Agin kay kiroling lang nagitatap no agsiim da iti takawan da. Saan mo't nga ame? Ay orean ya't ibagbagam. Perhuisyaw kan gastos lang na kita. No kinagad na pa'y dati asam. Paggastusan pa nga painjeksyonan na itatawa na kagat. Pakabas-basulan. No sandamot ama kagat. Agtakaw na. Pero huwisyaw ko nakmalay. Unay daytan ka. Kalukwan na ita ko naktumay. Saan na kalukwan daw? Pakaragsakan ti kaadwan dayta. Ubeng agtutubo, lalakay, ken dadumapay. Kat pagaayat dayta. Daytaw iti pagdaksan na isang. Lumalamisan na ito ubing dita ka nagamapanagbalabalay. Sakit ti maalada. Kwarta ti agandar. Nagitimot na taangan. Jakpat siyang aragsak ti kayat da. No saan aragsak anya nga rud nga ti kayat da? Natural a kwarta. Kat no basit ti maitid ka na kwada. Adot mas sa oda. No dakil may. Kastaw ni ragsak da. Ka natural a maragsakan da Uray jay mangtid ka maragsakan mo. Jakpat siya. Apay nga ni Remedios di tabagatan. Mangidumduma na jay. Idilalakay tinapan nagkiroling ka na kwada. 50 pesos lang, tintid na. Ay ka nagsaya atan nga ay. Dakkel daytan Anya nagsayas nga ibagbagam. Anya dakkel. Lalakay ka na babakat. 50 lang, tintid na. Idinapan iti mamaestra kanda dumapaya profesional. 5 gasaw tintid na. 500. Nasaya at na ita. Ay unay daytan ka. Ay, dagikatan. Jakpay na siras di tawa. Kinjakpay na ito Mabitlaan, bubing Mabitlaan, taikang kayo. Ada, may busti kwarta lo kastilaan. Rabi ka na aldaw nga daom ay. Ay, just kay, kaam-ama ka talaga. Ay, una datan. Ay, hindi kayo agsubsublay na kayo nga baing. Dumawat kayo ti kwartayaw ka lang itinagan na kayo. Just kayo. Ay nalakay, inikak lang arod ida, nagungot ka pailaan. Kit no agsubli-subli na. Rinabi nga umay na. Bayam ka day, taisuti ragsak damot piman. Sige. Yebos mo nga ron ti kwartam kadakwada. Nainayunang paikit di ati itid mo. Wano saan, igulpi maon. Unay day tanda daw. Papanan niyo tatang. Inakijayan ni Kapitan. Laglag lagi dyan at tao. Sino at tao? Lagi tinagkiruling Ay, sanda laglag tatang. Naragsak na lang o may mangkan-kanta ka na kayaw. Ay, niya nga may nakantaan ngay bagbagamat idway. Kanya nga raw, tinaramid da. No, saan ngay may nagkanta. Pinanggap da at takawon tay Texas kaw. Pinanggap lang mo, sanda mo't natakaw. Ay, oraya ka di pa ya matakaw sa agtignay. Isungin nak idarumida. Ay, saan ang tatang? Riri lang da ita. Nang runa kat saan niyo mata nakita na sino kadakwada tinagpanggap ang mangirwari ti kulungan ti manukyaw. Ay, idarum ko amin idan tak na ogong kunada. Tatang, siyak ti denggan niyo. Italik niyo langan iti na marswa. Ta ison ti makaamo kadakwada. Ala, i-relax yun na tarik na yan. Ta ikan kayo ti kwartayaw. Abit lang. Awatan niyo na ito'y 2,000. Lala, nagsayat kan baraw.
Inikakmat ni nanang iti 3,000. Apa nga? Magidumduma ka ano kasta? Saan? Tapag palingki na da jintid ko. Manumod la ti mabadi a kwartana nga, no ipalingki na da dyan. Sapay mabayag man ang tipunos. Ay, na daytan ka. Lolo, sumuro takmat ka da baby ang mapanagkiruling. Tapno damat maurnong ka kwarta. Agpakadak, lolo Sige apaw. Lalaingam ko tagkanta. Tapno ikan na kay ti adu a kwarta. Wan, lolo. Iji balay ti babak nang ti papananyaw. Tapno adaw ti itunda. Wan, lolo. Pimpindaan nyo amin na nakabalbalayan. Tapno makaadu kayaw. Laglag kamot alaklakayat. Anyamanan ti basol kaw isang. Apay pinalubusam ni Gerlay. Amo marabi inton kon na isagmak dita. Adamot kakadwa na nga ubeng. Anya kumangay ti pakisagmakan na. Amma managrairan dagiti managdakdakas. Adu ditan ti ubing amarirep. Kada patayin da sa daiwalang. Adumot dita ti makagkagat iti aso. Kun uray ka dagiti nasamak apasit ti dalan. Adu ti ulig dita. Sapay rabi laglag ka mo talaga. Di ka agpampanunot. Apay nga ungtanak mutan bakal. Diya kaya ta may sagmak ti aputa. Gapulang iti kasta nga ramen. Ta ita apanawan. Dandan ni awanan ti mapagtalkan. Unay na itan kaka. Nagitadan bakit? Kaamamak. Agisiratan. Tano saan tumayam man ti kwartan. Sapay nataengan na kita umay agkeroleng. Yes kay. Sapay no nataengan ti umay agkerol wano agkanta. Nataengan mo no dakkel ti may tan kanakwana. Yes kay. Oh, naidaytan kaka. Apay ngagsangsangit ka asimang padapaw. Kinagat na kakaniti ulag mo no asaw. Ni Tata Goriaw. Rinamos na ka ni Goriaw. Ay bulbul wag ti anak ti Diablo tao. Saan na ka rin namas, lolo? Kanya nga raw. Impakagat na kay ti aso na. Saan na ka kinagat ti aso na? Sino nga raw tinangkagat ka ni Goriaw? Saan, lolo? Pinagsasawan na gidag kakasakit. Apay ka now. Mapaana kag keroleng. Di mo matkayat dagiti umayag keroleng iti balay. Nagalas ka no ti ugalim, lolo. Kunana pa'y maminsan pa'y ka no mapaana kag keroleng kan lao-laawan na ka. Unay dahitan kaka. Anya nga dadaw. Di mo kayat nga daw mayag keroling diti balay. Ngem kayat mo ama pa nag-keroling day ta apong. Anyan akinaalas day ta agababalay. Di kayat mo katsika ti makalamang. Kinawan ba inday ta. Ita, mariknam mo tararamidam iti pada matao. Mala, nay, aglumong kanta nay, dagita naman na. Ay, kamama. Ulay daytan kaka. Nasaya at no pakisamaan tayo amin nakita tita tao papagayam. Iti kasta, maliklikan tayo dagiti gumura kada tayo. Awan kasi ti agneutral kadagiti bambanag tapno maliklikan ti pakabasulan. Ditan gagayem tinagibusan ti pakasaritaan arapauluan. Dagitadan kamamak. Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itinkay panang trabay.